Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Ма ягьруму алал жунуб да алдыкъ. Жунуб гишиге, эр гиши болсун, къатын гиши болсун, не зат гьарам бола? Киринме борч болгъан заманда не зат этмеге гьарам бола? Сумма статрада ал-мусаннифу, сонг гёчдю деп айта мусанниф, ли зикри ма гьакъкъугьу ан язкура фима сабакъа фи фадли мужибил гъусли. Оьзюню эсгермеге тийишли болагъан затны алдын, не затны фаслусунда, мужибил гъусли. Киринмекни борч этеген затны гьакъындагъы бёлюкде эсгермеге тийишли болагъан затны эсгермеге гиришди деп айта. О алдын ери эсгерген буса, ону яхшы болажакъ эди деп айта. Шо тийишли болажакъ эди. Тек муну эсгерди ону. Факъала, айтды: «Ва ягьруму алал жунуби хамсату ашья». Киринме борч болгъан заманда жунуб адамгъа беш зат гьарам бола этмеге. Агьадугьа ас-салату фарзан ав нафилан. Оланы бириси намаз къылмакъ. Борч намаз болсун яда сюннет намаз болсун. Кирингинче этмеге гьарам бола. Башгъа тюгюл, шунда ол тилаватны суждасы бар чы, Къуран охуйгъан заманда сужда этеген ерлер бар чы, онда етишген заманда. Шо болсун, яда шюкюрню суждасы болсун, яда жума гюн, жумада хутба эте чи, хутба охумагъа борч. Шону охумакъ болсун, башлап киринме тарыкъ. Ва сани, экинчиси буса, къираатул Къуран, Къуран охумагъа гьарам бола жунуб адамгъа, гъайри мансухи тилавати. Тилаваты оьзюню охумакълыгъы отменённый тюгюл. Да гъайри. Да? Тилаватил мансухдан гъайри. То есть оьзюню охумакълыгъы отменённый тюгюлюнден гъайри. Гьали англатажакъман. Аятан канат ав гьарфан. Сюе буса ол аят болсун, яда гьарп болсун. Насху деген зат бар. Ан-насху. Къуранда Аллагьу Таала бир аятны башлап гелтире, бир гьукмуну бере, сонг шо гьукмуну башгъа гьукмундан отменить эте. Шолар, шунда айтагъан кюйге гёре, булай затлар бар, къара. Нусихат, нусихат тилаватугьа. Биринчиси, оьзюню охумакълыгъы отменённый. То есть Къуранда гьали шо аят бар чы, Къуранда шону отменить этген. Тек шо гьакъда гьукмусу бар. Шариатда ону гьукмусу къалгъан, шону гьукмусу юрютме тарыкъсан. Амма ону охумакълыгъы, Къурандагъы чтениясы, ол отменённый. Бу бир тайпасы. Муну бираз уьстге язып къойгъан бусам яхшы. Ан-насху, насху шулай. Сонг нусихат, нусихат да болмай. Гьали мунда тилават деп айтды чы. Тилават айтгъанда, гьали бу бирдагъы тайпасы бар мунда. Нусиха гьукмун. Гьукмусу отменённый. Къуранда тилаваты бар. Къуранда охуйсан о аятны сен. Къуранда о аят бар. Тек шону гьукмусун, шону гьукмусу бар чы, шону гьукмусу отменённый. Бу бир тайпасы. Бирдагъы тайпасы бар. Гьукмун. Ва тилавату. Ва тилавату. Бирдагъы тайпасы бар. О тайпасыны Къуранда гьукмусу да тайгъан. Аллагьу Таала гьукмусун да тайдыргъан ону. И тилаватын да тайдыргъан. Гьасили, нусхалар уьчге бёлюне. Нас Къуранда бир-бир затны отменить эте Аллагьу Таала, башлап буюра этигиз деп. Сонг ону гьукмуну зат, отменить эте. Гьали бизге шуну айта, жунуп адамгъа Къуран охумагъа гьарам бола дей. Къуран охумагъа гьарам бола дей. Къайсын тюгюл эсе, غير منسوخ التلاوة. Тилаваты отменённыйдан къайры. Къайсыдыр о? Муна шусу. Оьзюню чтениясы, то есть Къуранда бар бир аятлар, шону къарасанг, Къуранда ёкъ о. То есть шону тилаватын тайдыргъан. Ону шолай Къуранны охумагъа гьарам тюгюл жунуп адамгъа. Англашыламы? Шолай затны тюгюл. А бириси бу сагьат Къуранда бары бар чы. قل هو الله أحد болсун. Не билейим, бары да шу аятлар, Къуранлар, шулар бары да охумагъа ярамай. Муна шу тайпасындан къайры. Ну, бу бар, муна аятлары да гелтиреген, аятлары да бар муну. Гьарисинки къайсы отменённый, къайсы гьукмусу. Ну, гелтирсем, башы бираз бир кетерингине алажакъбыз. Гелтирме сюйме. Общий, гьали затны англасагъыз бола. Насху бар. Насху тилават да бар. Насху гьукму да бар. Насху гьукму ва тилават да бар. Шу ерин пока англасагъыз бола. Гьали бизге къайсын охумагъа гьарам тюгюл деди? Тилаваты насхусу болгъан шу гьарам тюгюл. سرا أو جهرا. Къуран охумагъа жунуп адамгъа ярамай, гьарам бола. سرا. سرا маъна, нечик маъна бересиз сиррангъа? Ичинден деген маъна, булай тура маъна берсенг. А мунда маънасы буса, эсигизде бармы, гетген эди онда. Эгер гьайыз бойдан бузулгъан къатынгиши авзун оьзгъа эшитдирмеген кюйде, тилин тербетип, авзун тербетип эшитдирмеген кюйде охуса, гьарам бола дегенми? Боламы? Болмай, гьарам болмай деп этген. Къыраат деп затгъа айтады, къыраат деп айтады. Эгер сен охуйгъан заманда оьзюнге не этме тарыкъсан? Эшитдирме тарыкъсан. Охуп, оьзюнге эшитдирме тарыкъсан. Шогъар айта къыраат деп. А эгер оьзгъа эшитдирмей охусанг, шогъар бойдан бузулгъан къатынгиши гьарам болмай дейди. Къара, о бир, о ерин эсинге къара. Энни айта сирран, ичинден дей. Ичинден охума гьарам дей. Эгер тувра маънасын берсенг. Гьали о маънаны да бу маъна алса, маъналар къыйышмай къалып бола. О саялы сирран деген маъна бу ерде деп айта. Оьзгъа эшитдиреген кюйде охумакъ. Шулай языгъыз шуну. Ай, языгъыз муна гьана. Шуну да арапча язып къоюгъуз. يسمع نفسه. Оьзюню нафсына оьзю оьзюне эшитдиртип охумакъ Къуранны жунуп вакътисинде. Шу гьарам. أو جهرا, яда къычырып охумакъ. يسمع نفسه. يسمع نفسه. يسمع غيره. يسمع نفسه деп айтды чы. Оьзю оьзюне къычырып эшитдиреген кюйде охумакъ, шогъар айта сирран деп. Жагьран деп айта, يسمع غيره. Башгъа адамлар бар чы. Башгъа адамлагъа да эшитеген кюйде охумакъ. Къуранны жунуп адамгъа охумагъа ярамай, сюе буса ол охусун оьзгъа эшитдиреген кюйде, أو يسمع غيره. Яда буса жагьран деген зат башгъа адамгъа эшитдиреген кюйде охусун, всё равно гьарам деп айта. وخرج بالقرآن, яздыгъызмы шуну? وخرج بالقرآن, Къуран булан чыкъды, التوراة да والإنجيل де. Значит, Тавратны, Инжилни жунуп адамгъа охумагъа гьарам тюгюл деп айта. Гьали ол Таврат, Инжил, о кафирлер, о зат, христианлар алышдыргъан чы. О сюйген затын язгъан, оьзлер къыйышмайгъан затын тайдыргъан. Неге тюгюл эсе, олар уьстюне салынгъан аманат бар чы, сакълайгъыз Къуранны деп. Олар сакъламады. Гьа, Аллагь, Къуранны буса Аллагьу Таала не айтгъан? Къуранны мен сакълайман деп айтгъан Аллагьу Таала. Биз ай, мен сакълайман деп айтгъан. А о ягьудлар оьзлер сакълап болмады. О христианлар оьзю сакълап болмады. Къуранны буса Аллагьу Таала мен сакълайман деген. О саялы Къуранны къыямат гюн вообще алышынмажакъ. Эгер савлай бузса, дюньяны савлай къураллар, например, тайдырып къойса да бирев, Къуранны къайтарып, асгьабалар шу язып болгъан йимик, например, шолар язатгъан кюйде кагъызгъа язып бола. Неге бар язып бола? Неге тюгюл эсе, нечакъы гьафиз бар. Нечакъы гьафиз бар дюньяда, оьзюнден билеген Къуранны. Амма азкарул Къуран, Къуранны азкарларын айтсакъ, фатагьиллу, гьалал бола, била къасдин Къуран. Къурангъа къаст этмесенг, гьали бу затлар бар чы, дуа затлар охуйсан. Раббана атина фид дунья гьасанатан, шолай дуалар бар охуйгъан. Раббиргьамгьума, Аллагьым, ата-анама рагьмат эт, олар магъа рагьмат этген, гиччи заманда, мени гиччи заманда тарбиялайым, шу дуалар, затлар бар. Гьали шу Къурандагъы азкарланы деп айта, жунуп адамгъа охумагъа гьарам болмай, эгер охусанг деп айта, шу азкарланы Къуран охуйман деп охумай, азкар охуйман деп охусанг. Къара. Шуну бузуп къояйым. Къара. Къираатул Къуран ли жунуб. Жунуб адамгъа Къуран охумакъ гьукмусу нечикдир? Би къасдил Къуран факъат. Эгер Къуранны къасты булан жунуб охуса, жунуб охуса, яраймы, ярамаймы шогъар? Жунуб адам Къуранны къасты булан охуса, яраймы, ярамаймы? Ягьруму, гьарам бола. Жунуб адам бар, Къуран охуй. Мен Къуран охуйман деп къасты булан Къуран охуй. Къул гьуваллагьу агьад, Аллагьу самад деп Къуран охуйман деп охуй. Шо жунуб адамгъа кирингинче Къуран охума гьарам бола. Бу бир. Бил къасди Къуран ва зикри. Жунуб адам Къуран охума сюе, Къуранны охуй, тек шо азкарлар бар чы, то есть дуа охуйман деп, не билейим, зикру этемен деп, шо къаст булан да охуй, и Къуран охуйман деп охуй. Эки къасты бар, бирче охуй, эки нияты бар. Яраймы, ярамаймы? Нечик ойлашасыз? Ягьруму, гьарам бола. Би къасди зикри факъат. Янгыз зикри къаст булан. Яраймы, ярамаймы? Яжуз. Ярай. Только зикри къаст булан охусанг, гьали дуа этемен деп, шолай къаст булан охусанг, ярай. Атлакъа ва лам якъсид. Я Къуран охуйман деп де охумай, я зикругъа деп де охумай. Просто бир затгъа да къаст этмеген. Просто охуй. Нечик ойлашасыз? Яжузу. Ярай деп айта. Англадыгъызмы? Шу къаст булан, Къуран къаст болмаса, главный, ярай деп айта. Не башгъа зат, къатын бар чы, гьай бойдан бузулгъан къатын гиши. Шу кепде Къуран къаст булан охусанг, ярамай о да. Сонг айта, биз къалдыкъ къайда, амма азкарун. Ва салис, уьчюнчюсю, масгьу мусгьафи ва гьамлугьу. Къуран бар, жунуб адамгъа, шу Къурангъа шу тиймек, яда Къуранны гётермек жунуб адамгъа ярамай, гьарам. Мин бабил авла, дагъы да бек бабу авладан тийишли дагъы да. Ва рабиъ, дёртюнчюсю, ат-тавафу фарзан ав нафилан. Гьали муна масжиду затда, Каба бар чы. Кабаны дёрт де янына жунуб адамгъа сюннет таваф болсун, борч таваф болсун, ярамай. Этмеге гьарам. Вал хамису, бешинчиси, ал-лубсу фил масжиди, межитде токътамакъ. Жунуб адам жунуб болгъан заманы кирингинче алдын барып межитде токътамагъа ярамай. Дагъы да кимге де ярамай эди, алда гетгенинде алда дарсда да. Бойдан бузулгъан къатын гиши, гьайыз болгъан къатын гишиге де токътамагъа ярамай эди. Лил жунуб, жунубгъа, муслимин, оьзю де бусурман жунубгъа ярамай, илла ли зарурати, бир чарасыз болуп тюгюл эсе. Нечик? Каман, алай адам йимик, ихталама фил масжиди, межитде ихтилам болгъан, то есть шайтан алдатгъан, яда буса полиция болгъан. Ва тагъаззара хуружу, чыгъып да болмай межитден, мингьу, ондан, ли хавфин ала нафси ав малигьи. Шо жунуб болгъан межитни ичинде, межитге баягъы жунуб адам токътама ярамай чы. Тек узрусу бар. Чыгъып болмай. Не саялыгъа? Гьали къыргъа чыкъсам, мени бирев уруп оьлтюрюп къояжакъ. Душманым бар, къарап тур, бир зат этип къоюп болажакъ. Межитден чыкъсам, малым бар, бирев алып урлап къоюп болажакъ. Гьа, шолай къоркъув болуп тюгюл эсе, а так межитде токътамагъа ярамай. Амма убур масжид, межит, марран бигьи, межитден оьтюп гетмек буса, мин гъайри лубсин, токътамайлы, фала яхруму, гьарам болмай. Къара, къара, межитде токътамакъ деген зат да бар. Межитден оьтмек деген зат бар. Межитден токътамакъ, межитни ичинде айланмакъ, о ярамай жунуп адамгъа. Амма межитде, мисал учун, аръягъына барып гетме тарыкъ буса сагъа, оьтме ярай. Межитни къырыйына оьтмеге ярай. Шо заман гьарам болмай. Бал ва ла юкрагьу фил асагь. Асагь сёзде карагьат да болмай. Эй, зат бола о. Хилафул авла бола. Хилафул авла не затдыр? Этмей къойсанг яхшыдыр. Этмей къоймакъ тийишли затдан сен этип къойдунг. Этсенг. Асагь сёзню билесиз, нечик бола асагь? Значит, ону бириси мнениясы да сагьигь, о да токъташгъан. Тек бу мнение, гьали бу сагьат айтгъан, карагьат да тюгюл деген, шо более достоверный, чем другой. Шолай болуп токътай. Ва тараддудул жунуб фил масжиди би манзилатил лубси. Жунуп адам межитде айланмакъ, тараддуду. Айланып, о якъгъа, бу якъгъа айланасан, би манзилатил лубс. Токътамакъ йимик болуп шо деп айта. Башгъа тюгюл. Токътасанг нечик боламыса, шо да шолай бола. Ва хаража бил масжиди ал мадарису ва рубат. Гьали межитде токътамагъа ярамай дей чи жунуп адам. Шо мундан чыкъды мадрасалар ва рубатлар. Например, жунуп адам гелип мадрасада олтурса, гьараммы, гьарам тюгюлмю? Гьарам тюгюл. Только межитлени сёйлей. Жунуп адамгъа межитде токътамагъа гьарам только. Ва рубут, рубут деп айта, бир алдынгъы заман пакъырлагъа бир уьйлер эте болгъан шонда. Яда бир, муна язылгъан кюйде, ма юбна лил фукъараи деп яза. Пакъырлагъа бир уьйлер тиге болгъан, рубатлар. Шонда бир гече къала, бизин оьтгерек, может, эте болгъандыр. Сонг. Сумма, энни биз гёчебиз, намазы ёкъ вакътиде не зат этме ярамай. Намазынг бузулду. Намаз бузулгъан заманда сиз билме тарыкъсыз, оьзюгюз ойлашып къарасагъыз, не зат этме ярамай. Ойлашдыгъыз. Энни айтажакъ. Сумма истатрада ал-мусаннифу, сонг мусанниф гёчдю деп айта. Айзан шу кепде, мин ахкамил хадасил акбардан, уллу намазны гьукмуларындан, ила ахкамил хадасил асгъар, гиччи намазны гьукмуларына. Факъала, айтды, ва яхруму алал мухдис, мухдисге гьарам бола. Мухдис кимдир? Намазы ёкъ адамгъа. Нечик намазы? Хадаса асгъар, гиччи намазы ёкъ адамгъа. Саласату ашя, уьч зат гьарам бола. Биринчиси не затдыр? Ас-салату, намаз къылмагъа. Намаз къылсанг, къылмакъ гьарам, намазынг ёкъ кюйде. Намаз жувунмагъан кюйде. Ва тавафу, Байтуллагьны дёрт де янына таваф этмеге гьарам, намазынг ёкъ кюйде. Намазынг жувунмагъан кюйде. Ва массул мусхафи ва хамлугьу. Шо мусхафгъа, Къурангъа тиймек ва Къуранны гётермек. Шо да гьарам, намаз жувунмагъан бусанг. Ва каза, шо кепде гьарамдыр тиймеге харитат. Харитат деп айта, сумка деп эсе де ярай. Шу огъар зат бере, затдыр о. Гёнден этилген бир зат. Не дей огъар? Бир савут. Гёнден этилген савут. Гьали шо бола чы специальный Къуран. Къуранны шо сумканы ичине саласан, биле этип ябып къоясан. Къара, мисал учун, муна гьана къара. Шу Къуран, мисал учун, шуну сумканы ичине саласан. Шу салгъан заман шу сумкасы бар чы. Намаз ёкъ кюйде шу сумкагъа тийме ярамай. Не то что Къурангъа, даже сумкасына тийме ярамай. Шо специально шогъар салынгъан сумка буса шо этилген. Ва сундукъ, сандугъуна, яда булай специально Къурангъа, Къуранны ичине сала, булай сандукъ йимик затлар бола. Шонда Къуранны саласан, Къуранны салгъан заман намазы ёкъ кюйде шо сундугъуна тийме ярамай шону. Фигьима мусхаф. Оланы ичинде бар туруп мусхаф. О ичине салгъан бусанг оланы, салгъан вакътисинде намаз ёкъ кюйде, уьстюне тийме ярамай. Шо сундукъ болсун, сумка болсун. Ва яхиллу хамлугьу фи амтигъатин. Къуранны гётермеге гьалал бола амтигъат. Амтигъат деп айта багаж. Например, мисал учун, сумка такъгъансан, намазынг ёкъ. Сумканы ичинде опуракъларынг бар. Опуракъларынг бар, шо опуракъларынг бар вакътиде уьстюне Къуранны саласан. Яраймы шолай, ярамаймы? Не деп айта мунда? Ва яхиллу хамлугьу фи амтигъатин. Шо амтигъатлар бар чы, сени затынг, багажынг, матагъларынг. Шонда салып гётермеге гьалал бола деп айта. Тек бир заты бар. Гьали шолай гётереген заманда сумканга, мисал учун, салгъансан Къуранны, опуракъларынг, затларынг бар. Шону гётереген заманда Къуранны гётерме деген къастынг болма ярамай. Къуранны гётерме деген къастынг болса, шо заман ярамай, гьарам. Тек имам Бажури айта бу затында. Шо Къуран болса сумкангда, мисал учун, опуракъларынгда бар, Къуранны салгъансан, яда сени шо опуракъларымны, затларымны гётеремен деген къастынг болма тарыкъ, яда буса мутлакъ кюйде бир затгъа да къаст этмейсен. Шу кепде болма тарыкъ. Сонг айта, къара, эгер, деп айта, Къуранны да гётеремен, мисал учун, бу алагъожам, бу матагъларым, багажым, оланы да гётеремен деп, эки де ниятынг бирче болса, яраймы, ярамаймы? Имам Рамли айта, зат, гьарам болмай деп айта, Ибну Гьажар айта, гьарам болады. Эки де имамны арасында хилаф бар. Бир имам айта, эгер сумканы гётереген заманда, шо къалмагъарым бар чы мени сумкада, ону да гётеремен, и Къуранны да гётеремен. Имам Рамли айта, ярамай деп айта. Имам Рамли айта, ярай деп айта, гьарам болмай деп айта. Ибну Гьажар айта, гьарам бола. Мисали, хилафдан чыкъмакъ учун, шо къастынг янгыз, шо опуракъланы гётеремен деген къастынг болса, шо хилафдан чыгъасан. وفي تفسير أكثر من القرآن. Дагъы да не затны гётермеге гьарам бола, ой, гьарам болмай, то есть гьалал бола, тафсирни де оьзюню Къурандан кёп буса. Гьали, мисал учун, Къуран. О тафсир не затдыр? Къурангъа бир зат, комментарий затлар яза чы алимлер. Тафсири Къуранны. Бирлериники дёрт том бола, бирлериники беш том бола, бирлериники Къуран йимик, почти бир йимик бола. Гьали шо тафсиринг сени, комментарийинг Къурангъа этилинген, шо Къурандан гьарплары кёп буса, шо заман шону просто алып тутуп гётермеге, шо тафсирни, Къуран бар, гьалал бола. Только токъташма тарыкъсан. Ола шо тафсир китабым мени Къуранны гьарпларындан кёп деп токъташма тарыкъсан. Эгер шеклигинг гелсе, яда бир йимик буса, уже шо тафсирни гётерме ярамай. Англадыгъызмы? Точно билме тарыкъсан, Къуранынгдан эсе сени тафсиринг кёп. Сонг дагъы да не зат гьалал бола, Къуран аятлар язылса? وفي دنانير ودراهم وخواتم. Динарлар, диргьамлар, юзюклер. نقش على كل منها قرآنا. Шону гьариси накъышланып бола чы, бир язылып. Накъышлангъан буса Къуран, шону гётермеге гьалал бола. Я юзюгюнг бар, мисал учун, шонда Къурандан бир зат накъышлангъан, шону гётермеге яраймы? Намазынг ёкъ кюйде ярай деп айта. Ай, тагъып зат этип айланма. Тек булай зат бар, гьали, булай Бажури язгъан кюйде деп айта. Къуранны язмагъа бу потолокъгъа къалкъылар бар чы гьали. Шу тамгъагъа язмагъа карагьат бола. Даже межит буса да. Гьалиги заман арив этебиз деп эте ону. Булай къарасанг, арив гёрюне о. Но карагьат бола деп айта. Яхшы тюгюл. Язмай къойсанг яхшы. ولا يمنع المميز محدث. ولا يمنع, гери урулунмай, мумаййиз. Мумаййиз кимдир? Мумаййиз, шо гьалиги заман 6-7 йыл деп олар бере, алимлер тюрлю кюйде айта. Оьзю ашап, оьзюню гьайын этип болагъан, оьзю гьажатханагъа барып болагъан, яхшылыкъны, яманны айырып болагъан яшлар бар чы. 6-7 йыл битип, шо приблизительно айта алимлер. Шогъар гери урулунмай, المحدث, оьзю де намазы ёкъ буса, من مس المصحف, Къурангъа тиймекден. ولوح, Къуран язылгъан доскагъа тиймекден де, للدراسة, охумакъ учун, والتعلم, уьйренмек учун. Значит, не англашыла? Эгер охумакъ учун буса, охумакъ учун тюгюл буса, значит, ярамай деп айта. Бир-бир алимлер айта, башгъа тюгюл деп айтагъанлар да бар, шулай тюгюл зат. Гьасили, муна бола чы мадрасагъа гелеген яшлар, 6-7 йыл. Шолар валиси болсун, кими болсун, шолар сен намазынг ёкъ, Къурангъа тийме деп гери урулмай. Неге? Олар намаз жувунуп билмей гьалда, не затгъа геле олар? Къуран охумагъа геле. Ону шолай да яшлагъа алимлер ярата, гиччи яшлагъа. Вообще гиччи тюгюл, мумаййиз яшланы айтабыз. Мумаййиз яшлагъа гери урулунмай Къурангъа тиймекде. Шо Къуран тийип, охуп, дарсын берип, гелип, гетип бола. Гьали битдик биз Китабу Тагьаратны. Биз, Аллагь буюрса, гелеген дарсдан башлап Китабу Салатгъа. Гьали шу бары да сув бар, затлар, кинив бар, битди. Гьали энни не затгъа гиришебиз? Китабу Салат, намазны китабы. Аллагь буюрса.